Недели устата амматағы лицейге академик социалический үлежаруя Леонид Киринский түрәбіті 115 сылын белетир, онына космос күнігін аналлақ тірәхіндер ұтылынылар. Белетірәңе кені памытынығар осколы олары ғырылақ ғылжеттар сибеккі жөрбөтін уран улу кейіні ақтан санан асылар. Итені Жокускай Красноярск ораққа Леонид Киринский түрәбіт күнігін аналлақ тірәхіндерге амматтан делегация барақытына. Манна бастың научный чилчилердәк, проекттардак өйрәнәчиләре онна киннәт түрәпүттерин честәдиләр. Белетән әттәкә күн бүген лицей өйрәнәчиләре аныгы үятәтиминән алын сүйәк класстан сагылан науканы интерегән проект сурыян арас научный практический тәрәһеннәргә үгүз ситиләхтәр. Космическая Одиссея бу конкурс, мастер-класс конкурстар ярыжыт. Бу мастер-класс буллагына җекерген сылгардан Аллах беге төрөпүттөр битен кытта бу оголор бейлере ракета моделирования төрөпүттөрү үйрөтүлөр, төрөпүттөр, ушталлар, командалуу турурлар бу командага үстүк идетибит. Үсага бары мында келендер бейлере бу оголордун үйрөнмөт ракеталарын бейлере оңорондар. Оголор оңорор ракеталарын бу бейлере оголор курдук оңорондар көтүктөр.